Sodaklo. Accident de. Keng me. Ui, ui. Kardom Karbi Anglong, kimi jirpo jirpi nangkimri mi atum aphan anta nelihin pen ning kangsamnei kardom pajirlo de ho, kardom. Lasi pini abangke nelitum kepaleji abangke neli mane favorite adim lo, Hurnatpi pale damji biya lo. Hurnatpi abang ne mate Hurnatso abang ne la Longni angbong pale dampo, non kedamji abang jibui thilang jo. Non ke la mehai pensi dampo. Bale gari ekta vet alam abangke, la donmari atum kedam siksak chet tahai alam abangke loving mati. Pu anasi dokok bon ho, neli matha tangke non neli dak kedo ke, mane hidi adang thevik lapen arni jaso non abangke jo. Hidi adang thevik an jo. Daksi dolang neli non mat ke, pale non ke dak pensi balo balo mehai pen. Jo, sono mehai pini adim langmesen hedi. Langmevik anji adim he. Mane a location bang nang share ja hedi nelitum aphan. Mane picture lo hedi, a photo he. A photo he. Asumbi lo te langmevik biya. Langmevik mane ingtuivik adim. Ingtuivikji adim. Ambale size abangke laso langsun do ke lake East Karbi Anglong, Kangthilangso anat, koson lo lapu kedam ke al-in adi atovar ke. Kalang. Lapulo kesui. Anmar si donmari atum lapu video abang nanglang bomnon kadokave ta, nelitum ko-ansi langme ma, mate langsun langno ma nelitum lapu kecheng pen kejut an nanglitum aphan pu nangpaklang pon thuipo, anpar nanglitum abangke la, kai neli ningje biar hela, non ningjeje lang, non ningjepo de. Okay, donmari atum lapu nanglang bomnon, nanglitum idam ablo mehai pen, dam hai. De, bye bye. Okay, donmari atum non ke lapusi dambom yo. Neli mena si drive pon mat. Anpar ke non ke nelitum kele ke dak Dokmoka pen ke parlo. Dokmoka pen parchetlo, anpar ke non ke festival adim Dongmukak adim le dappo. Hadak ta next vlog si, laso vlog si jutlo te next vlog si mane thek pon longpo. Mane hadak ko-an sasi adim kelang mi papo. Lapu nanglang bom de ko. Okay, donmari atum non abangke lake pilo festival ke adim mo pen le festival video papan nelitum non abang so prang sila ko. Wala po video abang mo nanglang bomnon, kele ke Dergaon le dappo. Dergaon le dappo, anpar ke lasi hadak mane adim nang langmevik ji, nanglang bomnon si damnon. Pini si first time nang damnon pina. Nanglang bomnon de ho. Okay, donmari atum non Den Arong ahithi he kele bong deng lo. Ambale Den Arong ahithi le lo de lapu asai tu yo. Min abangke pini ke kemang neli hem pen kemang, bika timang pini abang le-un-e det tahai po. Asai di tovar he, heloving lang, anpar le neli ta hem pen nangkemang hedi heloving, anpar nang le-un-e det tahai po. Lasi ajan non ta langmesen alangsun theklongji aphan ke nang babot nang boli bion po neli pini alam abangke. Donmari atum non finally dak Den Arong ahithi nanglelo di. Kelang lo po? Oh, kelang. Den Arong ahithi nanglelo, ke non lapu kesui abang reng ni yo. Gari dovek lang yo alam abangke. Pulo non sui ke. Okay, donmari atum jo, lapu abangke Kangthi a-road lo, anpar lapu abangke non nelitum dam a-road lo. Dam ya. Lapu le jo. Always he, bika lang pini yo. Cho, ho, bis lang, mi lang lo. Cho, puan lang bo. Oh, Dilong original bo. Sunai bo. He. Oh, okay, donmari atum Dilong, pe suntung lang bo de. Suntung kan Dilong maybe. Yo, Dilong maybe. Always yo ko. Oh, ko. Bang, ave pin yo. Cho. Jo. Don don nang ya di. Alve jang dulu alam nang ya. Jo. Alve jang dulu anpar ke. Nijir pun nang ke. Cho pusti ala yo alam nang ke. Non alve thiving non ni banda kesang nang yo. Neli ni west don nang yo. Ladak itu tadi ho Arlong akori lo, dobon Arlong kori lo yo. Neli background nang ya, Arlong pa side lo. Lasi langsun Nepali jami aphan dia chelang non marke di alve the bikan yo lamang pini siksak bikan lo kedam bang di. Amar sila pu video bang ponglan bomon de ho. Lang side lo camera ta. Okay, donmari atum non bang yo dak Suguna Bagan anang lelo bang momang momen lam. Mehai da alve kethe suli lamang yo. Duk duk kan pini ke bang bang. Anke jo, jirpo atum do, lapu, aphrang lang lang. Latum lo tovar nangkejap an bang, latum si dun mo men ilitum anke. Mane tovar chini bang, pinang mane di. Arve the bikan, anke non bang dak Sugun Bagan along, ansi lo non nangle ke. Pusi dam bom non bang ke. Oi, koson lo, hello lang ma Sarklim. Hello lang ma. Loving lang di. Ke dam bom, dam bom, bom lang bom de, hatum marlitum. Nalkum ready di ba. Chok van le lo ya tum ke. Nah, kang le bo. Ke don marlitum. Oh, lang bikan lo. Nang ikan siang lo, nang siang lo dam. Hello biklang mo langsung le ara nama tanglan bina de ho. Hello beta. Harni ne su thulian bang alve jang epen hedi. Nang si dam bom dam bom lang yo. Oh. Okay, don marlitum ya ta chepaduk di pute chunche alam bang la neli ta mane son lo chepaduk long ke chun chun bon lapen adim man le punon bang la yo. Yo, nang si dam bom lang. Yo, mehai de chot pan lap lo. Chethon de lo lam bang ke ngop ta hedi, mane arve jang suli he. La lo yo. Tangte don marlitum, pudam bom mo, punglan bom mo de ho. Okay, ke bang arleng do bigan chejeng mano latum si. Tovar nangjan lo nelitum ha. Oh, non ne alangroi angle lo lagi, alangroi lo. Non ne alang sun le lang. Hurnat so bang de dak hurnat pi bang, ali hurnat pi bang athak lang. Ada bang hurnat so bang lo. Jo. Ti dam bom lang. Non hi teroi lang yo. Oh, jo. Cham lap lo non si teroi lang. Dili lang. Ai. Oi. Okay, don marlitum pini chepaduk bikan lo yo. Jo. Non dam bom lang yo, non dam bom lang yo. Oh. Okay, don marlitum. Okay, don marlitum, yo, neli nung ke arlong lang me bikan lo yo. Oh, lake yo, arlong lang me bikan. Jo. Apunglan bom mo de ho langsung de aphrang po. Okay, don marlitum yo accident de lo, we pin. Accident. To yo harnu bikan sak lut lo. Yo. So dak lo ko yo. So dak lo. Accident de. Keng me. Okay, don marlitum si arlong bom lang. Oh, wow, kelang me chohap ke. Hadak le te paklang mo de lang me chor yo drone de. Wow. Lang me ko me hai. Cho, lang, oh, kangtui lang me the. Adim le ron lang de ho. Kangtui the lang yo. Cho. Ting sang pan. Okay, don atum finally non bang ke neli chuta ave pen lo alangsun nangle alo non bang ke alangsun nang paklang mo de alangsun lang de ho non bang ke. Alangsun alo de ho. Purane, oh. Okay, don marlitum non bang ke alangsun nangle alo yo. Paklang mo de cho la chal prihan lo yo. Punglan bom mo de ho de alangsun paklang mo de. Okay, don marlitum. Wow, okay, finally, don marlitum alangsun lahai de, nangle alo don marlitum, dak alangsun don marlitum neli dolo. Animal dak ke hurnat so lahai lo yo. Oh, lang me bikan lang athe bikan pini bang he. Anpar ke ne aduan pale bom pale punglan bom de ho. Okay, don marlitum bang dak yo, alangsun long nangle alo yo, alangsun pi lahen lo. Cho, lake neli pi bang me ron bang ke alangsun pi lon palo neli pula review paklang mo de ho, pula don palo de ho. Ui, ui. Okay. Oh, kelang me. Okay, don marli atum alangsun lahenlo de ho. Okay, don marli atum alangsun lahenlo de ho.